Ukrainağa loukost taşıyıcıları içün ava limanı kerek. Bu ğayeni Vladimir Groysman seslendirdi. Gostomel ava limanını loukosterlerge ayırmağa teklif etti. Baş nazirniñ fikirine köre, ava limanını bu maqsatqa bir yılnıñ içinde azırlamağa mümkün. Leyha vesiqalarını ve masraflarını belgilemege avale ete. Mahsus ava limanınıñ peyda olması Ukrainada bir sıra loukost şirketini celp eter ve bücet ava taşuvlarınıñ inkişafına yol berir, dey Vladimir Groysman. І ми маємо ще один аеропорт, який знаходиться на точно такій відстані. Bizde Kiyevden Borispol kibi 30 kilometr uzaqlığında yerleşken daa bir ava limanı, Gostomel limanımız bar. O, ucuz biletli taşıyıcılar, loukost şirketleri içün ava limanı ola bile. Şunıñ ile nevbetteki qararnı körem. Borispol ve Julânı ava limanları vaqtınca loukost operatorlarınıñ programmalarını temin ete, amma soñra olar Gostomel loukost ava limanına keçer. Bunı bir yıl içinde yapmağa mümkün.